Be sydd wedi digwydd i'r system raddio? Hynny yw, mi oedd yna adeg yn doedd pan roeddwn ni fel arlygiaeth yn rhoi gradd crynodol ar bob is-deiclwn yn adroddiad ni. Gradd un gair oedd yn cyd-fynd â bob maes arlygu. Tyda ni ddim yn gwneud hynny hwyrach, da ni ddim wedi bod yn gwneud ysbeth amser i ddweud y gwir. Ac un o'r rhesymau da ni ddim yn gwneud hynny yw bod ni'n gweld bod cymryd y pwysau oddi ar y geiriau yma yn golygu bod ni'n gallu cael trafodaethau proffesiynol llawer mwy cynhyrchiol efo yr enwebau, sef fel arfer yr aelod o tîm sydd yn un o uwch arweinwyr yr ysgol, fel arfer y pennaeth. Ac mae natur y trafodaethau yna yn gallu bod llawer mwy agored, onest a chynhyrchiol, heb y pwysau o gorfod ystyried beth yw'r goblygiadau felly ar gwerthusiad y tîm. Wedi dweud hynny, pan ni'n cynhyrchu'r adroddiad ni o gynlyniad i'r arolygiad, mi fyddwn ni yn ysgrifennu naratif sydd, da ni'n gobeithio, yn glir ac yn werthusol, fel bod y darllenwyr yn gwybod yn union beth oedd barn y tîm ar yr hyn a welson ni, ond nid trwy defnyddio o label ar ben bob dydd